Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 1 a neu 7 pan 11na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh tuiphumpa John in ah Topa Jesu i thu a tangkona thu i mu hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu a kituiphumna thu zong i mu hi. A masa pen in ah tuiphumpa John in ah Topa Jesu i thu bangci gen hiam cih leh, kei sangin a vanglian zaw khat ka nungah hong pai ding hi. Kunin ama khedap khaute a sut ding nangawnin ka kilawm kei hi, ci hi. Amah in ah tua bangin ah amah i a kiniamkhiatna le Topa Jesu i a vangliatna thu pen nakpi takin ah mite lakah hong pulakkhia hi. Tua bek tham loin amah mah in ah zong a kisik kik mite, mawhna pan kisik kikna dimlahna in ah mi tampi na tuiphum hi. Tua panin ah Topa Jesu mahmah in zong tuiphumpa John kiangah na pai in ah tuiphumna, tuisawpna na ngah hi. Bang hangin Topa Jesu in ngah hiam cih leh, amah pen mawh nei lo hi mah taleh, hih tuiphumpa John pen Pa Pasian i a sawltak hi, a man taktak hi cih teci a panna in ah amah in ah amah tung pan a ngah ahi hi. Tua panin ah Topa Jesu in ah tui a kiphum laitakin ah bang aw hong ging hiam? Vantung panin ah vakhu lim khat hong kumsuk in ah, Kha Siangtho hong kumsuk in ah, vakhu lim in ah, tua in ah bang na ci hiam cih leh, nangmah in ka lungnopna, ka itna, ka tapa na hi hi, ci in ah Topa Jesu thu hong gen ta hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho in ah bang tangko hiam? Mite khempeuh a tangko, gumpa honpa, tawntung nuntakna pia ding pa pen hih pa hi, ci in ah mite khempeuh lakah a na tangkona ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tuiphumpa John i a ngaklah hong pai ding hi a ci a, a up a tangko mipa in ah Topa Jesu hi cih pen Topa Jesu i tui a kisawpna panin ah zong hong kilang masa hi. Tua ahih manin ah tuiphumpa John i a piak tuisawpna in ah kisik kikna hi in ah, eite bangin ah tan i kisik kik hangin ah mawh maisakna a pia thei, eite tang dingin ah a hong tankhia ding Pa Pasian om kei leh a mawkna hi ding hi. Kisik kikna pen thupi mah hi, ahi zong kisik kikna tawh mawhmaina a kingah masa hi lo a, mawh maisakna a pia theite in ah tui le Kha Siangtho tawh kisawpin kisik kikna tuiphumpa John kiang pan i ngah khit ciang Topa Jesu tung pan Kha Siangtho i san ciangin ah tua tuisawpna pen a picing hi pan ahih manin ah kei nunga hong pai ding pa kei sang lianzaw hi ci-in ah tangko ahi hi. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte in ah kisik kik in ah kisik kikna lamlakin kapin dahin kisik kik in a om hangin ah mawhmaina a kingah hi zenzen lo hi. Ahi zongin ah kisik kikna pen mawhmaina ngah nading lampi khat hi in ah, tua i kisik kik khit ciangin ah i mawhna sutin mawhmaina a pia theite in ah na mawhna kong maisak hi a cih ciangin ah mawhmaina a ngah pan hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu hong pai ciang bekin ah tua upna, tua kisik kiknate a thupha i ngahna pen a picing pan ahi hi ci hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah tua bangah i hih dingin ah Topa Jesu in ah tuisawpna ahi sakramentu hong pia in, mawhsutna cihte zong a banbanin sakramentu nam sagih pen leitungah hong bawlsak hi. Hih bangin na hih uh leh mawhna kong maisak ding hi. Hih bangin na hih uh leh thupha na ngah ding uh ci-in ah lam hong lak hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah a nungzuipite tung zongah aana na pia pah hi. Mite mawhna na maisak leh a mai hi ding ci-in ah, mite mawhna maisak nading, hen nading le phel theih nading aana na pia hi. Tua ahih manin mi tampi takin ah mawhna pan kisik kik in ah mawhsut nuam lo hi. I kisik kik bek tawh mawh a mai hi zenzen lo a, mawh maisakna dingah aana a pia theite tungah i mawhna i pulak ciangin ah, i kisik kikna tawh i pulak ciangin tuaten na mawhna kong maisak hi ci-in ah Topa Jesu i thupiakna bangin ah aana neite in ah aana piak ciangin ah mawh maisakna a ngah pan hi hi ci tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong pai lo hi leh tuiphumpa kiangah kisik kikna tawh tui kiphumna pen a mawkna hi ding hi. Ahi zong tua hong kicingsak, i kisik kikna bek hi nawn lo in ah, tua mawh maisakna pia thei pa in ah na mawhna kong maisak hi ci-in ah eite nuntakna hong pia thei pa hong pai ahih manin tuni in ah eite in ah sakramentu i cih Pasian thupha, Pasian hehpihna i sanna thuphate pen Topa Jesu hang tawh a kicing ahi hi. Tua Tua manin kong it thu zui nu le pa le naute, tuni-in ah eite in ah mawhna pan kisik kik ding bek hi lo a, i kisik kik khit ciang Topa Jesu umin amah kiangah i thum a, i hih leh amah in ah tua mawh maisakna, aana a neite tungah mawh i sut ciang bekin ah mawh maisakna kingah ding hi cih pen Topa Jesu kammal in hong theisak hi. Bang hang hiam cih leh amah in ah mawhsutna pen vantungah puato lo a, leitungah nusiat hi. Lei-a na hente vanah ka hen ding hi ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah kisik kikna bek tham loin mawh i sut ding le mawh maisakna a pia theite kiang i zuat ding zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa Jesu in eite bang theisak hiam? Amah in ah mawh maisakna a piakna khempeuh, leitungah a sep khempeuh pen leitung mite tungah na nusiat in, aana tavuan khempeuh nungzuipite tungah na nusiat a, tu-in ah vantungah aman puato loin ei leitungah mawh maisakna kipia thei hi cih lungdamna thu tuni Lai Siangtho tungtawnin hong theisak hi. Tua manin kong it thu zui nu le pa le naute, eite in ah a kisik kikte bek lo, i kisik kik khit ciangin ah mawh a sut theite le tua mawh maisakna aana kuate in pia thei hiam ci-in ah Topa Jesu a sawltakte a zong theite i hih zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang kisam thuphate i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.